Үтүө күнүнэн! Оҕону чуолкайдык саҥарарга үөрэтии олус улахан суолталаах. Оҕо мөлтөхтүк саҥарар, саҥарар саҥата мөлтөх буоллаҕына элбэх мэһэйдэри көрсүөн сөп. Ол курдук оҕолору кытта сатаан өйдөспөккө, тулалыыр дьоно үчүгэйдик өйдөөбөккөлөр, оҕо кыбыстан, симик буолан хаалыан сөп. Ол иһин биһи оҕолорбутун олох кыракый эрдэхтэриттэн чуолкайдык саҥарарга үөрэтэрбит олус наадалаах, олус суолталаах дии саныыбыт. Оҕо бэйэтэ сылдьан анал дьарыга суох, оҕону кытта үчүгэйдик дьарыктамматахтарына, оҕо бэйэтэ сылдьан аата чуолкайдык саҥарара тупсуо диэн санааһын олох сыыһа. Аһаа, ол иһин биһи оҕолорбутун кытта наар куруук дьарыктана сылдьыахтаахпыт. Игнатий Иванович этэринэн, оҕо чуолкайдык саҥарбат буолуута икки суоллаах эбит. Бастакы суола оҕо саҥарар аппараата ситэ сайдыбатаҕа. Иккис суола оҕо саҥарар аппараата төрүөҕүттэн итэҕэстээҕэ эбэтэр саҥарар ньиэрбэтэ, ньиэрбэтин систиэмэтэ кэһиилээх, эмсэҕэлээбит буоллаҕына диир эбит. Аһа. Биһиги бу Игнатий Иванович пособиебытыгар биир саастаах оҕолорго, ол эбэтэр биир саастаах оҕолорго диэн икки, үс саастаах оҕолор, түөрт саастаах оҕолор, биэс саастаах оҕолор, алта саастаах оҕолорго биир сыл иһигэр уон үстүү дьарык баар. Ол дьарыктарбыт былаана барыта араастар, оҕону чуолкайдык саҥарарга элбэх эрчиллиилэр, анал дьарыктар бааллар, оҕону сурукка бэлэмнээһиннэр бааллар. Биһиги хас дьарыкпыт аайы, хас дьарыкпыт саҕаланыыта хайаан даҕаны саҥарар аппарааппытын, саҥарар аппарааппыт былчыҥнарын сайыннарыыга үлэлиэхтээхпит. Анал эрчиллиилэр нөҥүө. Анал эрчиллиилэр диэн артикуляционнай гимнастика буолар. Артикуляционнай гимнастика биһиги саҥарар аппарааппыт былчыҥнарын сайыннарар. Ол курдук артикуляционнай гимнастикабытын биһиги дьарыкпыт иннитинэ араастык оҕобутугар тириэрдиэхпитин сөп. Холобура, остуоруйа нөҥүө, араас оонньуулар нөҥүө. Чэ, биир бу пособиеҕа киирбит биир остуоруйа нөҥүө тыл эрчиллиитин көрдөрүөҕүм. Ол курдук бэһиэлэй тылчаан. Олорбута эбитэ үһү тылчаан. Тылчааммыт дьиэлээх, тылчааммыт дьиэтэ ааннаах, аана күүлэлээх. Тылчааммыт арай биирдэ уһуктан баран үөрбүт-көппүт. Мичээр эрчиллии холобура биэстэ алтата оҕо оҥорор. Уонна үөрэн-көтөн баран уҥа-хаҥас көрбүт. Уҥа-хаҥас көрөн баран, үөрэн-көтөн баран эбээтигэр барарга санаммыт. Атын ылбыт, атынан эбээтигэр айаннаабыт. Ити атпыт эрчиллиитэ буолар. Атпыт эрчиллиитэ кэтит тылбыт таҥалайбытыгар сыстан таһаҕырыыр. Тылбытын таллырҕатабыт. Эбээтигэр тиийбит, эбээтин көрөн олус үөрбүт, эбээтэ минньигэс барыанньанан күндүлээбит. Минньигэс барыанньанан күндүлээн баран чааскыга чээй куппут. Аха, бу биһиги минньигэс барыанньа уонна чааскы диэн эрчиллиилэри оҥордубут. Ити эрчиллиилэри биһиги биэс-алта биэстэ алтата оҥоруохпутун сөп, онтон бу чааскыбытын уон ахсааҥҥа тутабыт. Чээйдээбит, аһаабыт-сиэбит, үөрбүт-көппүт тылчааммыт уонна таһырдьа оонньуу таххыбыт, хаачалаабыт. Хаачалаан баран тылчааммыт эбээтигэр көмөлөһө барбыт. Көмөлтө диэн күрүө кырааскалаабыттар. Ити эрчиллиилэри барытын биэс-алта төгүл оҥоруоххутун сөп, биэс-алта ахсааҥҥа. Аһа, уонна эбээтигэр чээйдээбит, оонньообут, оонньоон баран эбээтигэр көмөлөспүт уонна төптөрү атыгар олорсон дьиэлээбит. Инньэ гынаммыт биһиги саҥарар аппарааппыт былчыҥнарын сайыннардыбыт. Өссө биһиги пособиебытыгар киирбит элбэх тыыныыга эрчиллиилэр. Биһи хайдах курдук сөпкө тыынабыт даҕаны, сөпкө тыыммытын туһанабыт даҕаны, оннук курдук биһиги саҥабыт чуолкай буолар. Онно манна элбэх тыыныыга элбэх оонньуулар бааллар, ол курдук биир тыал диэн эрчиллиини көрдөрүөҕүм. Оҕолорбутун барыларын олордобут, тыынабыт, чуумпурабыт, уоскуйабыт. Чуумпуран уоскуйан бараммыт муннубут нөҥүө салгыммытын түөспүтүгэр эҕэрийэбит. Эҕэрийэн бараммыт улахан тыал кэлбит диэммит дьэ оҕолорбутугар көрдөрөбүт уу диэн улаханнык салгыммытын ылан бараммыт улаханнык тыал кэлбитин көрдөрөбүт. Уу Уу диэн улаханнык тыал кэлбитин көрдөрөбүт. Онтон кыракый тыалбыт кэлбит. Уу уу диэммит оҕобут тыынын сайыннардыбыт. Ону таһынан биһиги куоласпытын уларыта үөрэттибит. Улаханнык даҕаны куоласпытын улаатыннаран даҕаны, кыччатан даҕаны саҥарарга оҕолорбутун үөрэттибит. Аһаа уонна бу араас оонньуурдарынан, араас онон-манан оҕобут тылын эмиэ сайыннарыахпытын сөп тыынын. Аны бу холобура бу баата баар дии. Баатанан биһиги ыламмыт хаар диэн оонньууну оонньуохпутун сөп эбит сөп. Олус судургу, чэй баҕайы оонньуу, оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Маннык баатаны ыламмыт муннубутугар уурабыт. Хаар диэн оонньуу. Онно эмиэ халгыммытын муннубут нөҥүө эҕэрийдибит. Түөспүтүгэр ылан бараммыт күүскэ көтүтэбит. Аһа, бастакы сырыттан үчүгэйдик сатанааччы суоҕа, ол иһин элбэхтик гыннаххытына үчүгэй баҕайы оҕолор наһаа сөбүлүүр оонньуурдара, оонньуулара. Аһаа, Никонамы хаар диэн оонньуубутун оонньуубут. Онно бу хаалбыт баатабытын ыламмыт холобура мээчик оҥоруохпутун сөп. Мээчик оҥороммут футбол диэн оонньууну оонньуохпутун сөп араастаан, илиибитигэр даҕаны, остуолга да ууран бараммыт эмиэ салгыммытын муннубут нөҥүө эҕэрийэммит ыламмыт, ылан көтүтэн кэбистибит. Аһаа, оҕолор эмиэ сөбүлүүллэр аҕай итини оонньууну. Аһаа, ити тыыммытыгар инники үлэлэрдээхпит, араас элбэх оонньуулар бааллар пособиеҕа. Аһаа, уонна араас элбэх учуонайдар да этэллэринэн, Игнатий Иванович бу пособиетыгар да суруйарынан, биһиги чуолкайдык саҥарарбыт, саҥарарбытыгар тарбахпыт былчыҥнара ыга ситимнээхтэр эбит. Тарбахтарбытын кытта саҥарар саҥабыт ыга ситимнээх. Ол иһин биһиги оҕолорбутугар наар кыракый төрүөхтэриттэн тарбахтарын наар эрчийэ, хайыы сылдьыахтаахпыт, эмирийэ сылдьыахтаахпыт. Тарбах былчыҥа ситэ сайдыбыт, тарбахпыт наар маннык тарбахпытын наар маннык эрчийэ тарбахтарбытын кытта оонньуу сырыттахпытына саҥарар саҥабыт чуолкай буолар диэн этэллэр эбит сөп. Оннук курдук биир оонньуу баар, билсиһии диэн оонньуу баар. Бу пособиеҕа киирбит. Оннук гынан билсиһии диэн эбиэрэбит, тарбахтарбытын эмирийэбит, Эмириэн баран тарбахтарбытын кытта билсиһэбит. Дорообо ылгын чыгыйа, дорообо аата суох, дорообо ортоку тарбах, дорообо сөмүйэ, дорообо тойон эрбэх. Биһиги бары доҕордууларбыт диэн инник араас оонньууларын оонньотуоххун сөп. А онно биир мин дьиэ кэргэним диэн оонньуу киирбитэ манна бу пособиеҕа. Мин дьиэ кэргэним. Хаамабыт, хаамабыт, оонньуубут, көтөбүт. Дьиэбитигэр кэлэбит. Биһи дьиэбитигэр баар мин ийэм, мин аҕам, мин убайым, мин эдьиийим уонна мин. Инник курдук эмиэ уҥа илиибитигэр тарбахтарбытын массаастыыбыт. Бу мин убайым, бу мин эдьиийим, бу мин. Биһиги бары иллээх дьиэ кэргэммит куруук бииргэ сылдьабыт, куруук бииргэ оонньуубут диэн араас оонньуулары оонньуохха сөп. Ити курдук бу пособиены Игнатий Иванович Каратаев пособиетын туһанаммыт манна киирбит эрчиллиилэри, сорудахтары туһанаҥҥыт оҕолору кытта элбэхтэ оонньоон, дьарыктанын, сайыннарын.